Hello, family members khan, sob ke Isu morom salam janai di ase. Aji toh moi bishi khushi pa video ekta loi kena ahi ase. Etu toh ki video koile moi jua mohina te September 26 te plastic waste competition laga report toh moi aji loi kena ahi ase. Moi ketia result urabo moi apuni khan ke bi moi koa nai, aro kina result toh ulabo moi ena bhabna kuri thakisile, hoile bi moi October 2nd te plastic waste laga result toh ena ulai kene ena ase. Toh moi first te etu ena koi ase, result moi piche te ena kobo. Toh moi bishi khushi pa ekta kotha ena koi ase. Aboi Town Council Administrator leaders khan ke ADC pra roi kene officer khan ke moi bishi khushi pa ekta ase. Kile mane etu plastic waste ena jua sal 2024 te bi ulaise aro etu sal 2025 te bi ena ulai kene bishi bhal pra etu kam ena Aboi Town Council pra organize kuri kene aha pra moi bishi khushi pai ase. Plastic waste laga knowledge toh eko nathaki kene, eko najani kene ena thakise. Toh apuni khan pra etu ulai kene plastic dukan laga hoile bi aro ki ki laga hoile bi plastic saman kini kene etu toh moikhan toh bandi kene jui ke chulai di, nohoile ba ena philai di, ena thakise. Toh etu plastic toh tai etu philai dia jaga te mati te philai le bi etu mati bhitor te tai buji kene najai. Ena plastic toh ena thakise. Aro pani te philai le bi pani te etu plastic toh bishi letra, nodi te ena philai le bi ena mas pra etu khai kene, nohoile ba etu ki ki pra etu khai kene, etu toh bemar effect toh manu ke ahi jai. Etu mas manu pra khabo, etu mangso ke manu kha, etu kiba bemar toh etu ke ulai. Ki ki ena training bi bishi dise. Moi bishi khushi paise. Toh etu plastic toh etu nisna banabo, etu nisna banabo koi kene moi training te, kote bi moi training te najai. Aro plastic laga knowledge toh eko nai moi ke, ena thakise. Hoile bi Aboi Town Council ADC pra loi kene administrator khan pra etu loi kene ahi kene moikhan competition ward ward te nohoile ba etu ki colony aro churches ena ula pra moi bishi khushi paise de. ADC pra loi kene administrator aro KNSK khan ke moi bishi khushi pa kotha bi first te moi etu janai di ase. Aro secondly, moi etu ena koi ase, moi etu dikhai di ase, moi jua sal te 2024 etu June date 5, June 5 te plastic bottle khan sob jama kuri kene KNSK khan aro ADC pra loi kene town council khan pra plastic bottle toh ekta saman apuni ki pare etu banabo lage. Etu banai kene chuka te kam te cholabole kam etu banabo lage ena koise. Etu koa time te moi tuku pata etu banaise. Tuku pata etu nisna banaise moi. Etu nisna tuku pata banaise. Ward nam te jaise de. Moikhan ward nam te moi participate kurise. Etu tuku pata etu nisna moi banaise. Bana time te moi etu sabi etu certificate moi third position te moi ena ulaise. Third te ulaise. Etu bi 2024 date June 5 te etu competition ena loise. Etu time te moi third position te ena paise. Aro secondly ena moi aro bi date 1, October date 1, 2024 te aro bi moi ward ward etu plastic waste competition thakise. Apuni ki banaibole mon ase, Etu bhabna kuri kena ahibi aro ena banabi koi kene town council pra ena koise. Koa pra moi acha koi kene moi Isu pra moi ke ki talent di etu moi banabo koi kene moi Isu ke prarthana kuri kene ena jaise. Ena ja time te moi plastic bag, plastic bag to moi cha pata laga, Amul laga, aro ki ki laga moi jama kuri kene moi plastic bag banaise. To etu saal te 2025 te bi moi etu bag banaise, moi bag to moi picture te dikhai dibo. Etu bag banaise, moi bishi bhal pra ena banaise, aro tai khan bi moi ke bishi khushi paise. Participate khan ward bishi thakise, hoile bi etu major te moi first position te olaise. 2024 October 1 te competition hua time te first position te olaise. Etu 2024 laga etu ena koi ase. Aro etu saal te 2025 te ena churches. Etu saal te toh churches Aboi town te kiman bi churches ase, etu khelibo de koi kene ena koise. To etu time te moi ke man laga pastor pra, "Hey, apuni jabi," moi ke ena koise. Ena koa pra, "Acha, thik ase." Moi jua saal te bi moi jai thakise, to naparile bi moi participate kuribo Isu nam te koi kene moi ena jaise. Bishi khushi pra jaise. Ena jai kene moi jua saal te banaise. Jua saal te cha pata laga, Amul pata, Amul laga aro ata laga pocket khan jama kuri kene etu loi kene moi alag design pra jua saal laga etu saal te bi olop design bhal hoi kene moi ena etu saal te bi moi etu bag banaise. Etu bag banaise. Etu bag bana pra Aboi Town Council khan, KNSK khan bi bishi khushi paise. Bishi khushi pai kene moi ke etu third position te moi October 2nd te etu certificate moi ke ena paise. Certificate bi paise aro ki ki bi paise. Moi bishi khushi paise. Aboi Town Council administrator leader khan nohole ba KNSK ama khan ke bi moi bishi khushi paise. To moi bishi khushi pa kotha bi etu ena koi di ase. To family members khan, moikhan dunia te moikhan olop din homoi thaka time te apuni sob ke participate kuribo lage, apuni mini kancha bi hobo lage, apuni dangor sap bi hobo lage, aro apuni hajira ja manu bi hobo lage, aro apuni khushi pa din te bi khushi kuribo lage, aro apuni mon dukh hua time te bi mon dukh te ena sathi khan logote ena thakibo lage, sob ke participate kuribo lage. Dunia te moikhan olop din homoi thaka time te ekjon ekjon ke modot pachi kuri kene aro sathi pra ki jani, sathi pra ki sikhai, etu jani kene loi kene ki kam hoile bi mon di kene moikhan ena kurile toh sob ke Isu pra moikhan ke rasta khuli dibo. Apuni matha pra thing tak posna ulai kene kam kurile moi aro apuni moikhan toh khabole pai. Etu pra moikhan etu toh bacha ase, etu toh dangor manu ase nohoi. Isu pra talent toh gift toh moi sob ke ekta ekta gift toh di kene ase. Moi toh handicraft hat laga kam moi ena kuri thaki. To handicraft bi nohoi, moi etu plastic waste bi moi jani loise. Kile mane etu tu Aboi Town Council pra etu plastic waste philai dia saman competition ki ki nathakile moi etu eku knowledge nathakibo. Etu tai khan pra etu organize kuri kene aha pra moi ke bishi knowledge paise aro certificate bi moi ke tinta certificate paise. To moi bishi khushi paise aro Isu ke bi moi bishi thank you ena koi ase. Moi kiman dunia te kiman din homoi thakibo, moi para saman to moi new generation bacha khan ke bi moi sikhai dibo aro etu janibole manu ena ahile bi moi, "Ai, ena ena kuribi de, ena ena kuribo de," koi kene moi sikhai dibo. Moi laga mon ena ase. Etu pra moi laga family members khan, ami ke bi hodai din prarthana te yad kuri thakibi. Kile mane moi age jabole, age age jabole apuni khan pra bi moi age piche te hohai kuri thakibi aro support kuri thakibi koi kene moi etu koi ase. To family members khan, moi jua din te ena etu report to moi ketia result olabo etu time te moi report to ena dibo koi kene bhabna ena kuri thakise. Aro moi bana saman bi moi one by one to moi dikhai dia nai. To ekbar to moi bag to ena banabo, aro cha packet aro Amul packet to ena ena banabo. Moi etu bi moi ekbar to moi ena video ke bi moi dikhai dibo. Jua din te to moi bishi dara dari mohan competition hua pra moi bhal pra dikhai dia nai. Etu pra family members khan, aji to moi ena Isu morom pra certificate ena jua sal te duita paise, etu sal te five position te ena paise koi kene bishi khushi hua pra moi etu family members khan ke ena koi ase. Aro moi janise parise etu koa nohoi, moi eku najana hoile bi ena hobo, ena kuribo, tai khan pra sikhai dia pra moi ena participate kuri kene ena olaise de koi kene etu bi moi family members khan ke ena koi ase. To prarthana te hodai din ekjon ekjon karne yad kuri thakibo. Aro morom pra ami laga video ke konoba notun thakile bi subscribe kuri dibi, aro konoba support kuri kene aha khan ke bi moi bishi khushi pai ase de. Thank you.